Good morning, good afternoon, good evening, good night, whatever country you are watching me for. Please don't forget to subscribe, like my video. For my returning subscriber, thank you for subscribing. For those of you who have not subscribed, please try to subscribe. So anytime I put up a video, you'll be the first to watch my video. How una dey today? Una welcome back to my channel. So today, my quick, na quick one. Na 52 years old man wey dem sentence by hanging. Say e go meet Papa God. This thing wey happen, this man kill him pregnant wife. He send am go meet Papa God. For Akwa Ibom State, na this one for take place. For 2018, that is 4 years ago, on the 12th February 2018, according to wetin dem write for here. But na yesterday dem sentence the man go meet Papa God. Him with him wife bin get am for five pikin dem. So the six belle na the woman bin get o. The man say, according to the man, say no be him give the woman the belle. Say he no dey too want dey stay house, he dey travel, he dey work for outside. No be give the woman belle. When he come back, the wife belle don big. I understand now. The man, I know say he take law into his hand. You leave woman for house before you come back, maybe 6 months time you come house, you come say your wife belle don big, you must dey angry. He come ask the woman say, who give you this belle? According to the man o, say the woman no talk, the woman just look am like shit. So that thing get am angry. So now he cut the woman hand, he cut him neck. But na wetin happen that very day. Say na him neighbor wey dem dey call Matthew, na him dey do this him wife. As people talk o, we no dey there. So yesterday dem don send am go meet Papa God. So dem come bring the pikin wey dey there, wey that thing happen. The pikin say, no be say the thing take happen, the 12 years old pikin. Say no be say the thing take happen. Say on that very day, him mama dey sleep. When him papa, when dem come back for school, their mama don already dey sleep. Kro kro afternoon. Maybe you know say pregnant woman na. Na him papa carry cutlass, sharp one like this. The way dem take dey cut animal, na him take cut him mama neck. Na say mama too go. Na wetin happen? No be hand he cut, na him neck. You know say Nigeria, something I no understand. This girl no be supposed to dey talk this kind thing. Autopsy supposed to talk wetin happen. Because if dem cut person hand, dem go see am now. You know say Nigeria, dem sabi dey do autopsy well well. So na him be say the man say because him and this woman don marry for so many years, he no ever expect say this woman go come carry another person belle come him house. Na that thing get am angry. Say he come even dey ask him wife say, who get this belle? Instead of him wife to come down, the wife look am like shit. Na be say he no be nobody. That thing come get am angry. Na make him send the woman come meet Papa God that 2018 wey this thing accident happen. So dem don sentence her to death now. So oga, if your wife dey flirt, I know say I no support any woman wey dey flirt. Leave am. Tell am make e go. Women plenty, na say men plenty. And if you be that man, woman wey be say one osho no go reach you, abeg sister, tell the man say, oga, my man, you no dey do me well o. Your osho no dey reach me again. Me, I no fit. Or if you be that woman wey your husband dey travel, oga, madam, no pretend. I no fit marry man wey dey travel. The man go know say you no fit. And if you be that woman wey be say, you know say this man, you know say if you marry am tomorrow, he cannot make you bed. He no fit make you happy for bed. Abeg, no kuku go there. Tell the man say, I no go marry because you no dey do me well. You no dey service my okoro well. Because na wetin you want. Some people go dey pretend. Na dey relationship. Na go dey pretend. I no say na be this people case o. Na dey relationship. Na go dey pretend. Na dey die there. Na go dey pretend. Na go dey please the person. If you be that woman, be say the man no dey do you well at all. Sister, no marry that kind man o. Because if you see man, you no go see service. Wetin dey for marriage? Service or na we come do o. No be say you go dey look me like say you be my brother. Brother, sister, that one no go work. Dem go service. If you wan marry woman, service dey dey. Nwanu, osho with okoro, dem go must dey talk. No be say no one nothing dey talk. You see, make that kind woman come marry you. E no dey possible. Ishe adimma na. E no possible na. So, brother, wetin dey happen be say, if you be that man wey wan dey travel, carry your wife, carry your children, carry am go where una dey go. Because some women, they cannot stay for one day o. Wey some can stay for 20 years, they no care. Meme no be their problem. So the meme no be their problem o. Na hear me. So wetin I see for this problem be say the woman no fit stay, and the woman no suppose to carry belle even on top of her. And the man come still dey ask her. I no dey judge the woman. E don go, e don go since 4 years ago. But this one give some many women lesson say no be all men go take am say you come bring belle for outside, you come give am for inside house. Wo, e no good na. Make una think am na. And I still blame the man. E no suppose to send the woman go meet Papa God. That one no still good. And on top of there, he come still cut him neck. He no get right na to take law into his hand. Suppose to give am divorce. Oya, carry am go put for mama, papa, him parents house. Eh? Now I say my brief for am today. If today na first day when I dey see my video, make I no forget to subscribe, like, and make I dey share my video, and make I dey drop na comment. Na bye bye till next time I go bring another topic.